Ikhwanul muslimin wal muslimat rahimakumullah, mari bersama-sama kita watawassaw bil haqqi, saling menasehati supaya menaati ketaatan, watawassaw bis sabri, dan saling menasehati agar menetapi kesabaran, agar kita semuanya termasuk ke dalam golongan hamba-hamba Allah Subhanahu wa ta'ala yang selamat di dunia ataupun di akhirat. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana subula salam wa bhamadas bi syariatin nabiyil karim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la dzul jalali wal ikram, wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasulillahi habibul karim, wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji dan syukur marilah bersama-sama kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang alhamdulillah pada kesempatan malam ini kita masih diberikan kenikmatan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat jasmani maupun rohani, serta nikmat panjang umur, yang alhamdulillah pada kesempatan malam ini karena nikmatnya lah kita bersama-sama bisa hadir bermuajahah di Mushola Al-Khairiyah ini guna menggugurkan kewajiban kita, yaitu tholabul ilmi. Mudah-mudahan dengan duduknya kita pada setiap malam minggu, Allah tambah-tambah lagi nikmatnya untuk kita semuanya. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat dan salam semoga tercurah limpahkan ke baginda alam, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tak lupa pada keluarganya, para sahabatnya, para tabi'in dan tabi'atnya, dan kita selaku umatnya hingga akhir zaman. Hadirin jamaah yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, pada kesempatan malam ini kita masih melanjutkan pembahasan kita, yaitu bab yang ke-40 ataupun al-babu arba'una fi fadilati sobri indal musibah. Kita masih membahas tentang keutamaan bersabar ketika mendapatkan musibah ataupun ujian dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Di sini Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam mengatakan, as-sabru ala arba'ati aujahin. Sabar itu ada 4 tempat, ya. Kita tahu sabar itu apa? Muncul bahasa Sunda nama narimakeun, itu muncul bahasa Sunda narimakeun itu. Jadi kita mengetahui sabar. Jadi sabar itu mempunyai 4 tempat. Yang pertama di sini dikatakan as-sabru alal faraidi. Yang pertama kita harus sabar atas yang dipardukan Allah Subhanahu wa ta'ala itu. Yang kedua wasabrul alal musibah. Yang kedua yaitu sabar atas musibah. Yang ketiga wasabru ala adan nas. Sabar atas segala sesuatu yang menyakitkan dari manusia. Yang keempat wasabru alal fakri, yaitu sabar ketika kita dalam keadaan fakir. Nah, kemudian fasrabu alal faraidi wa taufiqu. Adapun sabar atas yang dipardukan oleh Allah Subhanahu wa taala
taufikun yaitu pertolongan. Itu kenapa ketika kita menjalankan keparduan yang diperintahkan Allah Subhanahu wa taala itu harus didasari dengan sifat sabar. Karena kalau selama ini kita jalankan ibadah pun ternyata memerlukan yang namanya kesabaran. Baik ibadah mahdoh yang berhubungan langsung dengan Allah ataupun ibadah goir mahdoh yang berhubungan dengan manusia, itu memerlukan kesabaran. Cacakaning ibadah-ibadah nu lain, ibadah salat anu geus wajib oge eta memerlukan yang namanya kesabaran. Tuh ya, sabar dina ngajalankeunana, sabar dina eukeur sibukna, sabar dina eukeur geringna. Itu komodeui sabar eukeur mejeh keur tariris-taririsna urang huruhud wudu. Tuh ya, ternyata ibadah yang dipardukan oleh Allah pun harus kita jalankan dengan secara sabar, ikhlas lillahi ta'ala. Kalau seandainya kita sabar menjalankan fardu Allah Subhanahu wa taala au taufikun, kita akan mendapatkan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Inti nama ulah naon? Inti nama ketika jalankan perintah Allah ulah ngarasulah. Inti nama ikhlas waktuna salat gitu. Da emang enggeus kawajiban itu sebab nu narima ngemban kana perintah salat mah nyaeta cuman manusia. Gunung ku Allah ditawaran suruh ngemban amanah salat ogaheun. Laut sakitu luasna disuruh ngemban amanah salat ogaheun. Arogaheun kabeh. Langit ogaheun, bumi ogaheun, tapi nu daekeun mah hiji nyaeta jelma daek narima ataupun ngemban amanah salat. Nah, kalau emang salat sudah menjadikan amanah berarti tidak boleh atuh mun cenah mah ditinggalkeun berarti urang hianat. Naudzubillahi min zalik. Itu kan ada ngaranna salat mah rek sehat ke wajib, sehat wajib, gering wajib, teu bisa nangtung di diuk, teu bisa diuk ngedeng, teu bisa ngedeng pakai non isyarat, teu bisa keneh pakai isyarat. Nah karak disolatkeun geussan atuh kicep teu bisa naon teu bisa mah tuh geus itu tah nya. Makana jelema doang anu narima amanah ti Allah nyaeta salat itu. Jadi lamun urang ngalaksanakeun, ketika kita melaksanakan amanah Allah, ketika kita melaksanakan ya apa yang dipardukan Allah, apa yang diwajibkan Allah terhadap kita dijalankan dengan sabar, maka kita akan mendapatkan pertolongan Allah. Hirup jadi gara rampang itu ya. Yang kedua wasabur alal musibah. Yang kedua sabar ketika kita mendapatkan musibah. Masubatun itu adalah diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Musibah mah naon bae tapi orang sabar eta pahala diberi ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Ai sababil lihusuli sawabi minallahi ta'ala. Ini menjadikan sebab kita dapat pahala dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Sabar sambari ngusapan dada itu. Kadang orang maloba teu sabarna ketimbang sabar itu ya.
Nah kemudian wasabu ala adain nas. Nah iya, sabar ketika kita disakiti oleh manusia iya nu paling berat. Makana ibadah mahdoh jeung wero mahdoh mah leuwih beratan cek saya mah leuwih beratan ka sesama jelema. Umpama kieu ya, umpama mun sakira-kira urang teh boga dosa ka Gusti Allah geus aya jalana ulama nuduhkeun kahiji urang suruh tobat bener, kahiji urang suruh tobat carana salat tobat, kadua anu perkara fardu kurang dikodoan umpamana urang kur baheula ninggalkeun salat ketika urang geus tobat urang dikodoan tah. Kedua katiluna lobakeun istighfar, kaopatna entong ngalakukeun deui dosa tah. Lamun ka jalma kamu ka Gusti Allah ngan panghese-hesena mah ka jelema sesama jelema hese, masyaallah ya. Makanya Rasul pernah bilang atadarunal muflis, apakah kamu tahu orang yang muflis itu, orang yang rugi itu di akhirat nanti ya. Orang yang pernah kita sakiti, umpama orang yang pernah kita sakiti hatinya, kemudian kita yang menyakiti orang tersebut belum sempat minta maaf kepada orang yang pernah kita sakiti. Nah di akhirat itu amal-amal kebaikan kita semuanya diambil sama orang yang pernah kita sakiti. Habis amal kebaikan dia, amal keburukan kita ditimpahkan kepada orang yang kita sakiti. Nah ini yang paling berat. Ini kata Rasul dibilang orang yang paling merugi tuh ya. Makanya kita harus sabar ketika mendapatkan ataupun ketika disakiti oleh orang lain. Itu mahabbatun ya, itu akan dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika kita disakiti sama orang lain, ketika kita dizalimi oleh orang lain, ketika kita dihina, dicaci dan dimaki, nah ini akan jadi sebab Allah cinta. Manehna anu benci, Allah mah cinta ka urang. Hiji jelema anu teresepen ka urang henteu rugi ya, henteu ketimbang Allah nu benci ka urang. Kemudian wasabru alal fakri, nah, iya nu paling berat oge sarua, sabar ketika urang teu boga tuh, terutama masalah ekonomi. Sabar ketika orang teu boga napan teu bisa. Itu kan orang mah lebih besar pasak apa, lebih besar tiang ketimbang apa, gimana, lebih besar pasak ketimbang tiang. Orang mah loba kabutuh pemasukan saeutik. Nah di dia orang sabar apa henteu, itu bener. Padahal Allah uji itu. Tapi kamana ieu nu takwa ka saya, cek Gusti Allah, ku saya rek diuji ieu ya. Lamun sabar isukan pageto dibere, lamun teu sabar wah enggeus nepi ka dieu. Itu gawe onam gampang boga bosnya, lila kene gajihan ge kasbon itu ari serabutan kasarna kitu. Nah di dieu kesabaran orang diuji. Tapi tong khawatir, wa ma min dabatin fil ardi illa Allah rizquha, binatang bae dikasih rizki ku Gusti Allah. Komo deui urang jelema asal daek ikhtiarna itu zaman ayeuna mah. Makanya wa may yattaqillahi hayaj'alahu makhrajan, siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah akan bukakan jalan
keluar rizki man teu nyaho min haisulayah tasib henteu diduga teu nyaho karena rizki urang geus dicatat ku Gusti Allah. Taro dibere gede ge ari cek Gusti Allah aya rezeki batur mah moal kamilikan iya moal sebab geus diatur rizki umur jodoh geus ditentukeun tuh. Jadi tidak bisa dipaksakan ngan orang mah sakadar syariat neangan itu ya. Dirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi sabar itu ada pada 4 tempat. Yang pertama yaitu sabar ketika menjalankan fardu Allah. Yang kedua sabar ketika kena musibah. Yang ketiga sabar ketika disakiti oleh manusia. Yang keempat sabar ketika kita fakir ya. Itu mudah-mudahan dengan keempat sabar ini kita bisa menjalankannya sehingga kita semua dimasukkan ke dalam golongan Allah bersama ma'asobirin, bersama orang yang sabar. Itu saja, kurang lebihnya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Khudmat pada maqadar afwan minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.